Allo? Yego gakwe. Ese sheri mwimukiye he ngo nongere ngaruke ngusure? Unsura he ko twimutse kandi aho twimukiye kuzahamenya uje gusaba no gukwa. Allo? Allo? Ni Kevin? Yego niwe. Kevin gakwege ndagukunda cyane. The boyfriend. None se uragira ngo mbakunde mwembi? Allo? Allo? Gakwe noneho nsange woze kuko amazi nawe yishe. None se Jacques wo muri Titanic yishwe n'isosi. Allo? Ni gakwege umukozi wawe. Gwino urebe ibintu wa mukobwa wawe bamukoreye bamuteye inda. Baby nari ngukumbuye byatari. Shana gondo, shana nari ngukumbuye cyane. Sanyine kuva mu rugo ni insazi nawe urabizi. Urabizi ko ari insazi kuva mu rugo. Buriya reka amabwire kuva mu rugo urabizi ko ari insazi. Gakwege uje gukora cyane. Muri Bibiliya haranditse ngo uzajya utwawe uryame kare bro. Ese twabandi bundi nariye n'utu. Aka ni agarakawe. Nagarakanje. Uyu muntu ni. Umukozi wacu nyine. Ngiye umukozi wo mu rugo. Ntago ku kantu uvuze kari ngombwa. None se niki kikuzanye hano? Urumva? Nari ndi ku gipangu numva muri kuganira ku tuntu birimo muganira. Ase niki kikuzanye hano kutavuga ikikuze? Ushaka iki? Ubundi muri make ushaka iki? Kuri hano. Wa mugani nje hano gukora iki? Ninuje gukora iki? Muri Bible haranditse ngo Akiyo Bibiliya niwe wayanditse. Ejo bundi nagiye. Handitse ngo iki se vuga? Sorry gato. Ejo bundi nagiye kwa muganga. Kwisiramuza. Umuganga arambwira ngo buriya turiya dusore ubona tuba dutereta abakobwa ku muhanda. Muki? Turi ku muhanda. Akenshi biriya ngo usanga tutanasirama. Iyo wasanga uru rujama rutanasirama. Byose birakureba. Baby niyo mbaga atangiye kumenyera. Kandi koko ntabwo birakureba. Ubundi wamukubita. Ntabwo bindeba. Ese ubu urabona ubundi yandusha imbaraga. Se wambasha. Oya buretse iby'ibaga byo kuyikuramo si ngombwa. Tugiye no kurwana barwanisha ibaga. Nyine ikintu nshaka. Nimungurira kandi kuko akanabo kari mu mazi. Usigaye unywa inzoga? Ubundi si Kana ntabwo kari mu mazi. Mungurira kandi. Ibintu mu rugo barabizi. Ntabwo babizi si na ngombwa ko babimenye. Kusubu. Kanurega ntabwo kari mu mazi rangurira kandi. Oya ntakongura nje. Ntakongura. Ntaga amatwi yumva se ntakongura. Ongera uvuge. Ntakongura. Noneho reka mpamagare boss. Hamagare nde? Hamagare nde? Boss. Hamagare boss. Muhamagare mubwire iki? Baby haruhari. Nawe uri mu rugo keretse nimba yaje. Siwanze kubona amakandi gacumureke. Allo? Ni gakwege umukozi wawe. Gwino urebe ibintu wa mukobwa wawe bamukoreye bamuteye inda. Allo? Yes, allo. Gakwe ni ex wawe Kevin. Yego egisi we. Sambwiye gahunda y'ubukwe bwawe nkazabutahara. Gahunda y'ubukwe gusaba no gukwira Rubavu mu rusengero Rusizi kwiyakira Kayonza urugo rw'abageni igikonkoro. Allo? Gakwe nahuye na ex wawe. Shaya bayi cyuki ngo ngwinurure. Umva ngewe gakwege mubwire ntago nasubira muri karase narangirijemo ngo nuko bayisize irangi. Allo? Allo? Ese Gakwe uri single? Oya. Uri mariye se? Oya. Uri muri relationship se? Apu wingora ngende Kayonza hano hafi na rompu. Munyamaguru harwo wanyumvishijemo. None se motari nawe mushoferi nani imodoka nigeze ngenda n'amaguru izina ry'Imana. None se mukuru wawe nta modoka agira? Yaba yifite se bigeze umubona aza kunyara hano. Itonde. We ushaka kugenda. Bimeze bite? Amakuru. Ni meza. Wasomye itangazo. Hano handitse ko ufashwe anyara hano atanga inoti ya 5 kandi bitemewe kuhanyara. Icyo kintu wagisomye.
ahubwo wowe wasomye itangazo neza. Itangazo- Uretse tugenda na oya, step by step. uretse. Praise. No way. Narize ngiye kakwege numenye. nakubonye ndagucapa Twumvikane. ndagucapa kandi Nibyo natangiye nkubwira. Ngiye kakwege narize. aha Wa mugabo we nundebe gutya. ehe Ndaminuje. waramenuye Ntabwo nakora ibintu warangiza ntasoma. ukanyara ku muhanda wowe Ntabwo nakora ibintu n'itangazo rikuri imbere Dayeri nabanje gusoma. wabanje gusoma Yes. hariya hantu Yes, of handitse course. ngo iki none se we ntago bikureba ubwo urumva bitakureba nyine ushaka kugenda utishyura ayo mafaranga Naje nsoma itangazo, naje ndakubwa. ehe Nyuma yo gukubwa ndavuga ati ahantu urabona n'ahantu wabona ubwiherero. Ndavuga ngo nsoma itangazo. ureka unyare munsi y'itangazo Cece kamanze nkubwire Eh. bimvugiramo. Mm, Narize ntabwo bantu nkunda ko bamvugiramo. Yego. Nasomye itangazo haranditse ngo mm, birabujijwe. Mhm. Egera imbere maze nkubwire neza. Birabujijwe. eh, Umumotari n'umushoferi mm, kunyara hano. Umumotari sintwara moto kandi sindi n'umushoferi. Ubwo rero ndabyemera. Wa mugabo we ahantu hari umunyamaguru. Soma itangazo neza. reka nzi nsome itangazo neza. Mujye mwandika ako kari njye nagiyandikiye uri kumva nayo ibintu nanditse Risome. Risome niyumvamo. Ndabyemera ko nakoza mu urayishyura risome. kandi nutayishyura ndahita ngucapira hano Nari. haranditse ngo motari nawe Yes. ako kantu uri kukumva Motari. nawe Muki? nawe banyemodoka Aha. birabujijwe Yes. kunyara hano Aha. uzafatwa azacibwa amande y'ibihumbi 5,000 Okay. Ese, Umunyamaguru hari ubwo wanyumvishijemo. none se Motari nawe mushoferi. Nta n'imodoka nigeze ngenda n'amaguru izina ry'Imana. none se mukuru wawe nta modoka agira Yaba yifite se bigeze umubona aza kunyara hano. Allo, Allo, bebe ndagukunda cyane. urinde ko nakumenye. Ni Yohani. Igice cya kangahe? Allo, Allo. umva se gakwe, head quality ni iki? Ubwo se si kimwe cya kabiri cy'umutwe. Allo, Allo. se gakwe uzi koga? Oya sha izina ry'Imana gakwege ntago nzi koga. Sha, urutwa n'imbwa kuko zo ziba zizi koga. None se Kevin wowe uzi koga? Cyane njye koga ndabizi. None se ubwo utaniye he n'imbwa koko? itonde we ushaka kugenda bimeze bite amakuru Kuno ni meza. wasomye itangazo hano handitse ko ufashwe anyara hano atanga inoti ya 5 kandi bitemewe kuhanyara icyo kintu wagisomye Ahubwo wowe wasomye itangazo neza. Itangazo- Uretse tugenda na oya, step by step. uretse. Praise. No way. Narize ngiye kakwege numenye. nakubonye ndagucapa Twumvikane. ndagucapa kandi Nibyo natangiye nkubwira. Ngiye kakwege narize. aha Wa mugabo we nundebe gutya. ehe Ndaminuje. waramenuye Ntabwo nakora ibintu warangiza ntasoma. ukanyara ku muhanda wowe Ntabwo nakora ibintu n'itangazo rikuri imbere Dayeri nabanje gusoma. wabanje gusoma Yes. hariya hantu Yes, of handitse course. ngo iki none se we ntago bikureba ubwo urumva bitakureba nyine ushaka kugenda utishyura ayo mafaranga Naje nsoma itangazo, naje ndakubwa. ehe Nyuma yo gukubwa ndavuga ati ahantu urabona n'ahantu wabona ubwiherero. Ndavuga ngo nsoma itangazo. ureka unyare munsi y'itangazo Cece kamanze nkubwire Eh. bimvugiramo. Mm, Narize ntabwo bantu nkunda ko bamvugiramo. Yego. Nasomye itangazo haranditse ngo mm, birabujijwe. Mhm. Egera imbere maze nkubwire neza. Birabujijwe. eh, Umumotari n'umushoferi mm, kunyara hano. Umumotari sintwara moto kandi sindi n'umushoferi. Ubwo rero ndabyemera. Wa mugabo we ahantu hari umunyamaguru. Soma itangazo neza. reka nzi nsome itangazo neza. Mujye mwandika ako kari njye nagiyandikiye uri kumva nayo ibintu nanditse Risome. Risome niyumvamo. Ndabyemera ko nakoza mu urayishyura risome. kandi nutayishyura ndahita ngucapira hano Nari. haranditse ngo motari nawe Yes. ako kantu uri kukumva Motari. nawe Muki? nawe banyemodoka Aha. birabujijwe Yes. kunyara hano Aha. uzafatwa azacibwa amande y'ibihumbi 5,000 Okay. Ese, Umunyamaguru hari ubwo wanyumvishijemo. none se Motari nawe mushoferi. Nta n'imodoka nigeze ngenda n'amaguru izina ry'Imana. none se mukuru wawe nta modoka agira Yaba yifite se bigeze umubona aza kunyara hano. Allo.
Yego Gakwe. ariko Kevin ngende ngira ngo Gakwe ubanze usobanurire neza ukuntu tujya gusura kwa Eric ariko bwa mbere tugiye twagerayo ngasanga imbwa yiwabo irakuzi ariko ngiye ikamukira nk'iyenda kundi. Erega Gakwe ngiye n'ubusanzwe nkundwa n'imbwa sinzi impamvu. Allo Umva Gakwe ndakwiyamye n'undi munsi n'ikindi gihe ntuzongere kumpamagara ibyo njye nawe birangirira. ninde? Ni Kevin. Apfu kwa Murezi uzi ko warundeye ubwo uzi ko narigeze ngo ni Sandrine. Ubu wowe nibwo uzamenya agaciro. Reka ugende ubanza unaruhuke ndi kubona nibi bisatsi banze babyogoshe nta munyarwanda akwiye kugira ibisatsi. Araje neza. Waje imodoka muyisize kumwe na mugenzi wawe. Muri nakubwira uretse ijisho ko ryatukuye baramurashe. Wamwumvise gifite n'amagambo menshi. Uyu nguyu mu mujyane hanyuma urumva uyu nguyu ugiye n'umufunge ninjye uzaza kumwikurira. No mujyane ngewe ninjye uzaza kumwireba. Oya buri muntu wese yankura. No akubwo ntago bawumva jyana inzererezi jyana. Harimo tugende igare ndarihanyira genda iwanyu bari buze kuza kukureba genda. Nyambika basi rinete ngende ndi rasta muri izi zinyambika. Ise ni ibiki stop genda ariko umumbwire ko mukunda. Ndamubwira ngaje yaragiye kumasa nyine genda kandi umusenzi se katari fikukiraho na kamera ndayigushyizeho. Ukugukirana oya si ukugukirana ahubwo mbwira. Oya si ukugukirana ahubwo mbwira utuye he. Oya si ukugukirana ahubwo harya nyibutse barabiseka. ahubwo harya nyibutse harya utuye he ngo nibyo natangiye nkubwira. Yiga kwege narize. Wa mugabo we nundebe gutya ndaminuje. Waramenuje ntabwo nakora ibintu warangiza ukanyara ku muhanda wowe. Ntabwo nakora ibintu n'itangazo rikuri imbere. Dayeri nabanje gusoma. Wabanje gusoma hariya hantu handitse ngo iki? None se we ntago bikureba urumva bitakureba nyine ushaka kugenda utishyura amafaranga. Naje nsoma itangazo naje ndakubwa. Nyuma yo gukubwa ndavuga ati urabona n'ahantu wabona ubwiherero. Ndavuga ngo nsoma itangazo. Ure kunyare munsi y'itangazo. Cece kamanze nkubwire bimvugiramo. Narize ntabwo bantu nkunda ko bamvugiramo. Nasomye itangazo haranditse ngo birabujijwe. Egera imbere maze nkubwire neza. Birabujijwe. Umumotari n'umushoferi kunyara hano. Nta munyamaguru urimo wa mugabo kandi ngewe urabona nta moto ntwaye nta vatiri ntwaye. Ariko mwana Katari Njaberi uwishe hajya nini atari ko nari Gahini wishe abere. Twagiye tugende uretse gato ese ndebe kuza fresh action. Ariko man Katari Njaberi wishe Gahini. Komeza Katari Gahini wishe abere. Twagiye tugende. Ariko man Katari abiri Gahini Katari Gahini. Ariko man Katari Gahini wishe abere. Action. Gakwe noneho uranyiranye sinkukira pe. Gana kwari wambwiye.